Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSAr uggwá top leader ore dóijjo hoiyóre Mogor midiyar kessú hóbor leikké, asól hakikot ki de onoráre zanaiyum. Yar baade Arkanor mazé Mog bagir adda ókkolor mazé goto hailiya bom mari military councilor torfóttu beca beci tobahi macaiye de inor babote. Yar baade endilla Rohingya koumor bútore bizar ham dabai biyari morot fuaindóttu aré maiyafuain ó bari aiyér. Yar baade endilla aró oinno oinno kessú hóbora hóbori asé bái, inol aijja tarik óilde 29 tarik November 2025, aijja din óilde cónibar. Foila cúruttu zibá niki uggwá Rohingya morot fua dekódde asé ibar babote, buijjó niya? Te ibar babote endilla, ya aijjattu dui din age hóbor fúinno de táibo onora, inor babote añí tahkikat gorí gorí saiyí. Baade ehón asól hakikot zanai age Mogor midiyat ki hoiyé de yián onoráre hoi. Ítara hoiyé de endilla Rohingya uggwá, Rohingyar zibá niki ARSA hoiyóre tonzim asé de asé, íba loiyóre connection asé de endilla uggwá bodda hóraf, ítara hóraf nam estemal gorí gorí hoór. Endilla connection asé de endilla uggwá hóraf member, ar ítara Pakistanor endilla hóraf party ókkol ziín niki asé de asé, Musolmanor iín loiyóre ítara baza asé de endilla uggwá member ore dóijjo hoiyóre title diye ítara. Yar baade endilla zibá niki ARSA loiyóre baza asé hoódde asé uggwá Rohingya bái mozulum. Te íba bóle endilla Pakistanor ziín niki hátiyar dóriya party asé de asé, zibáre hoóde Tahrike Taliban Pakistan baçir mazé TTP hoóde asé, íba loiyóre hoóde ite baza asé, ítare hoóde Indiyar hókumotor torfóttu soledde November macor 26 tarikor din giraftar goijjé hoiyóre leikké. Yar baade ar zibá niki ARSAr member hoiyóre manúic ítara dóijje de asé, íbar nam bóle Monsur Ali, buijjó niya? Te íbare endilla Indiyar ziyán niki Assam state asé de asé, yíanor mazé dóijje hoiyóre leikké. Te ar íba táki hoóde endilla ziyán niki Karupetia Muruni hoiyóre asé de asé, ziyán niki Kamarpara hoiyóre asé de asé, yíanor mazé táki to bóle. Te yar baade endilla Indiyar fulicor torfóttu íbare dóijje de endilla private endilla mani malumat fai baade, buijjó niya? Endilla Indiyar ziyán niki Tamil Nadu hoóde asé, yíanottú endilla ziyán niki Karupetia Para hoódde asé, yíanor mazé aiyér de thaimor mazé dóijje, zibá niki Monsur Ali hoódde asé, íba yáni ham goré de Tamil Nadur mazé ham goré bóle en hoiyóre hoiyé. Yar baade aró hoiyé de, endilla ítara zibá niki uggwá Rohingya báiyoré dóijje de asé, códorinna Rohingya bái, íba hoóde endilla sirif oinno oinno hóraf hóraf party ókkole baza asé de eçé, Indiyar zibá niki TTP asé de asé, mani zibá niki ítarar party nam dóijje de asé eriya Pakistanor. Íba loiyóre baza asé, ar ítara hoóde ARSA loiyóre baza asé, ar ite hoóde bodda uggwá top leader hoóde ARSAr. Yar baade ar hoóde ítara Bangladesh loiyóre yó aró endilla zaga baza loiyóre connection asé hoiyóre, endilla Mogor media ókkolor mazé leikké dehá zar. Yar baade aró hoiyé de íbare ilzam lagaiyé de bóle ítara endilla plan program banaiyé, endilla India mazé endilla zaga baza mazé bom ókkol buwá goráiyore fúçibolla bóli, fúçaibolla. Yar baade ar Indiyar ziyán niki Assam state asé de asé, yíanor cántire hóraf goríbolla. Endilla aró dhoilla bodhoilla hoi baade íbare hoóde Indiyar hókumotor torfóttu dóri baade kuthor mazé tuli kanun mutabek karwai gorá zaibo. Ar ite hoóde Monsur Ali hoóde ARSAr member, ar ítara hoóde Bangladecóttu Indiyattu endilla dhoilla bodhoillattu mili zuliyóre hoóde endilla Arkanor mazé hoóde endilla códorinna awam pablik ókkolore dóri dóriyóre hoóde mari féler, hóraf activity ókkol gorér. Yar baade hoóde goto guzori giyé de 4 macor bútore hoóde 60 zon hañsé hañsé awam pablik ókkolore hoóde ARSA ye hámla goríyore mari félaiyé. Buijjó né, dhoilla bodhoilla mani beca beci ilzamat hóraf hóraf hotá ókkol hoiyé de dehá zar. Buijjó né, iín Mogor media ókkolor mazé hoiyé diya. Te ehón asól hakikot hoódde hoilé zibá niki uggwá Monsur Ali hoódde asé, íbar babote tahkikat goríyore saiyé de Rohingya ókkolor torfóttu. Íba óilde honó uggwá ARSAr member ó no, na ARSAr supporter ó no, buijjó né, ARSA loi íba loiyóre honó kisimor baza nai, buijjó né. Te Mogor media ókkole adde Indiyar kessú media ókkole hámica kucíc goré Bangladecóre, yar baade Rohingyar hátiyar dóriya party ziín niki asé de asé, iínoré endilla duniyar zaga bazabar party ókkol loiyóre baza asé hoiyóre nam hóraf goríbolla duniyar muúntu. Toi duniyar muúntu Bangladecór hókumotor edde Rohingya koumor zibá niki hátiyar dóriya ARSA hoóde party asé, íbar nam beci saf sutura clear. ARSA hoóde íbaye ducmon loiyóre mukabela goré de, honó civilian awam pablik ókkolore hámla goijjé de nai, gorér de yó nai honó thaimor mazé. Te hísabe ítara mani moidanor mazé Mog bagi ókkole lorair mazé no fariyóre ARSA loiyóre social mediar mazé endilla dhoilla bodhoilla ókkol gorér. Yar baade endilla zibá niki Ruáingga eçé Monsur Ali hoódde asé, ibá óilde ondilla uggúa Ruáingga, ze Ruáingga niki zendilla niki Bangladecór mazé, Indiyar mazé rifuzi ókkol endilla rifuzi zindigi guzare, buijjó niya, nize ham horos gorí nizor ade nizor fuaindor fet fale, ibá yó óilde endilla, buzí faijjó niya. Te ítara Indiyar midiya ókkol adde ar Mogor midiya ókkole endilla mili zuliyóre endilla dhoilla bodhoilla goríyore iín kessú Bangladecór adde ar endilla Ruáingga koumor hátiyar dóriyar partir namoré hámica hóraf goríbolla kucíc goré, ar Indiyar midiya ókkole Pakistanor yó, Pakistanor hátiyar dóriyar yó endilla hámica noiya noiya tuhumot ókkol laga. Toi ibá loiyóre, ARSA loiyóre honó kisimor baza nai, zibá niki Monsur Ali hoódde asé ibá loiyóre. Endilla Ruáingga ókkolottu tahkikat gorí saiyí, ar ziyán ze zagattú tahkikat gorá foredde asé, yíanttúno tahkikat goríyore saiyí. Toi étalla bóliyore duniyar muntu, duniyar ziín niki internationalor endilla mani insaniyotor hókolla ham gorédde asé, ítarar torfóttu endilla Mog bagi ókkolor ziín niki misá dagabas, dúkabas midiya ókkol asé de asé, iínor uore action loibolla, ar ítara ziín niki dagabazi gorédde asé social mediar estemal gorí, iínore biccác no goríbolla bóliyore yó kessú Ruáingga ókkolor torfóttu dorhas gorédde dehá zar. Toi yar baade endilla arekkán hóbor óilde goto haliya añárar Arkanor ziyán niki Kiyottor asé, yáto Cotto hoóde asé, yíanor mazé goto haliya Novembor macór 28 tarikór din military councilor torfóttu hawai hamla gorédde ziín niki plane asé de asé, jet plane hoiyé de eriya, buijjó né? Iín loi aái baade Mog bagi ókkolor adda boinné de, Mog bagi ókkolor theram dhoilla bodhoilla ziyán hoibá hoón aiya. Mog bagi ókkolor theram de aksoriyot Mog bagir ziín niki original theram asé de asé, iínot Mog bagi no táke. Aksoriyot endilla awam public ókkol táke de endilla zagar mazé táke, táke basi fare fán. Toi military council e hoi fare hon zagar mazé Mog bagi ókkol táke de, ítarar activity sole de. Endilla zagare saiyóre, endilla drone ókkol ar jet plane ókkol aiyóre beca beca hamla ókkol gore. Te endilla ótode goto haliya Novembor macór 28 tarikór din binna 10 baze 45 minit óiye de, tonor mazé bodda bodda hodún bom ókkol maijjé hoódde zana giyé Mog bagir adda ókkolor mazé, ziínor mazé beca beci Mog bagi ókkol moijjé, tobahi óiye Mog bagi ókkolor. Toi lekin Mogor torfóttu, Mog bagir torfóttu, yáto Mogor midiyar torfóttu Mog bagi hodún moijjé de iínor babote hono no hoó. Endilla kessú háñtzon háñsa-háñsi awam public ókkol moijjé, 10 zon háñsa-háñsi gáli óiye, ziínor mazé sózon háñsa-háñsi guri fuain ó asé, en hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade éçe ziín niki manúic ókkol mara giyé de asé, buijjó niya? Iínor mazé ekzon 5 bosóijja, ar ekzon 22 bosóijja, ar ekzon 33 bosóijja, ar ekzon 44 bosór, ar ekzon 54 bosór, ar ekzon óilde 68 bosór. Buijjó né, mara giyé de éçe bútore. Yar baade gáli óiye de ziín niki asé de asé, iínor mazé 4 bosóijja duizon, 5 bosóijja duizon, 12 bosóijja ekzon, 10 bosóijja ekzon, 19 bosóijja ekzon, 23 bosóijja ekzon, 45 bosóijja ekzon, 68 bosóijja ekzon. Toi ítarar fura nam geran detail or sáñte hoiyé de asé, te añí onoráre iín no hoiyé de lamba ói zaibo de, zorur no de tolla. Te Mog bagi ókkolore sirif iín no, foittó din, foittó din military council or torfóttu zaga ba zaga mazé beca beci maredde asé. Te Mogor midiya ókkole ziín niki sesse Mog bagi more de asé, iínor babote hono social media tuli no ane, Mogor himmot báñgi zaibo buli. Buijjó niya, Mog bagi ókkolor, Mog koumor. Lekin añára Rohingya koumor ikká só, Rohingyar moidanor, Rohingyar koumor hókolla lorai goré de báiyain ziín niki asé de asé. Éçe bútore honó uggúa bái zodi Allar rastar mazé kurban ói cóhid óiye de hoddé óile, ar kessú manúic lorai soillé de sirif maramari soillé de, mani mara giyé, cóhid óiye de yían confirm ódde no. Social media mazé íbar foto, íbar bafor foto, azza fazza, ek caitta bekkún aniyóre hoóde folanar din lorai óiye, folana mara giyé, en hoiyóre social media mazé anóde dehá za. Te zetará iín goré de asó, Mogor media ókkolottu saiyóre, Mogottu tuáñra iborot hásil goró. Buzí faijjó niya? Moge iín tuli ané né, military ané né, buijjó né? Cót cót Mog bagi kuñir maro fán moille uddúa, Mogor media no hoó de, edún Mog bagi moijjé, en no hoó, honódin no hoó, faille luma no more en hoó, yáto duwá sairgúa public moijjé en hoó, yáto duwá uggúa Mog bagi gáli óiye en hoó de. Yar baade ar edíkkattú Mog bagi ókkole Mongdu Bosidong, Rasidongore kobza goijjé en hoi baade, Rohingya koumor bútore de Bangladeci táke kessú gori ganda Bangali ókkol masta saiyóre zindigi guzare de ziín niki asé de asé, ítarare foittó din gair kanuni dahait ókkole ine Mog bagi ókkole dóri féle de dehá zar, kessúre gaib gorí félaiye ar kessúre eri diye. Endilla yián to foru Novembor macór 27 tarikór din 12 haza asé Bangladeci tá báiyain ókkol mas saito giyé de éçe Nabdoijjar mazé. Endilla Mog bagi ókkole dóri félaiye hoódde zana giyé, kessúre dóijje de endilla mani Novembor macór 27 tarikór din 6 baze 30 minitor mazé endilla añárar Mongdur Fanir elakar mazé dóijje hoór. Yar baade endilla ar uggwá óilde binna 9 baijjé de tunor mazé Rasidongor ze niki Kutenko hoiyóre fara asé de asé, yíanor etarafar mazé endilla ítara mas sadde eçe dóijje hoiyé de zana giyé, endilla ek dake sózon sózon, buijjó niya? Toi ítarar buccó ítarare Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi. Loi zai baade endilla Mog bagi ókkolor kanunor hélaf ítarar, mani ítara gair kanuni mas sadde étalla buli Bormar fanir elakar bútore yáto Arkanor. Te ítarar uore kanuni karwai goríbo Mog bagi ókkole en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade endilla Mog bagi ókkole din bodin, din bodin endilla noiya noiya endilla goto Novembor macor 28 tarikor dino endilla 16 zon hañse hañse Bangladecita maincóre dóijje de zana giyé. Endilla Novembor macor 12 tarikor dino 21 zon hañse hañse dóijje de zana giyé. Te ziínor mazé kessú manúic Bangladec adde Bormar fanir elakar bútore dórile ar kessú Mongdur ókkolor fanir elakat dóijje goille hoiyóre Mog bagi ókkole dóri loi giyé goi de dahá zar. Étalla buliyóre Bangladecita ziín niki gorib gonda zailla ókkol asé de asé, ítara beca beci dhorot hófor mazé asé, kiyólla ítarar sáhara óilde ziyán niki naf doijjar mazé mas sai saiyóre zindigi guzaron. Háir zeén ók, toi Bangladecor hókumote zodi Mog bagire eri di raikké de hoddé óile, toi din bodin, din bodin Mog bagi ókkolor ziín niki activity ókkol asé de asé, ín soli aró mumika aibó de eri. Yar baade arek dikattu Rohingya koumor bútore morot fuain de duniyar asé né nai, bizar hamin bekkún gorér de gorér, te maiyafuain ziín niki asé de asé, ítara hom no morot fuainottu aré. Te yar age endilla beca beci onorare hóbora hóbori buzai di de asé, Rohingyar maiyafuain de nicár dabai ókkol endilla aró dhoilla borilla gair kanuni activity ókkol gorér de Bangladecor hókumotor torfóttu dóri baade Bangladecor bodda bodda midiyar mazé tuli dóijje. Endilla aró onora fotor mazé dekó de maiyafua zibá asé yá, íbar nam bóle Ruzina Aktar, íbar boic óilde 20 bosór, bafor nam óilde Muhammod Yusuf, maar nam óilde Solima Khatun. Buijjó né? Íba óilde Leda Rohingya refugee kemor maiyafua. Buijjó niya? Íbare Bangladecor fulicor torfóttu dóijje de, íbaye endilla 1500 hañse hañse yaba dabai yáto yaba tablet loiyóre endilla ek zagattú ar zagar mazé endilla supply gorédde óibo de eriya, buijjó né? Ziyán niki Bangladecor fulicor tána, ziyán niki Karnafuli hoiyóre asé de asé, yíanor fulicor torfóttu operation solai baade maiyafua íbare dóijje hoddé eriya, buzí faijjó né? Ze maiyafua íbare ítara operation solaiyóre dóijje de thaimor mazé íbattu 1500 hañse hañse yaba dabai, yaba tablet ókkol luwat faiyé hoddé motabek Bangladecor midiyar mazé lekké. Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái inol. Te in gorí baade eriya Bangladecor mazé maiyafuain diye gorór, morotfuain diye gorór, goró aró hoto mozat faijjó.